What's up, my wonderful people? It's your favorite happy girl, fine girl, Mama Culture, Swagalicious, and I don arrive again on top today's Fine Girl Street Challenge. So on top of the Fine Girl Street Challenge, there's something very, very interesting. Yeah, something very, very interesting. It has to do with dice. So they look for highest number. Person wey go roll this thing down and go get highest number, and na you go chop my money on top today's Fine Girl Street Challenge. Yes. So dem plenty for this yard already. They gats introduce themselves first before they show themselves on top this game. Wetin be your name? Tunde, Olatunde. Olatunde. Wetin be your name? Ifedayo. Ifedayo. Wetin be your name? Hafiz. Hafiz. You now understand the game now. So everybody wey get the least number go dey comot until we get the person wey get highest number. You get? So who go start am? Oga. Eight. Oga play eight. Oya. Seven. Seven. Ọ̀gá wa. Ló lè dá 12. Ẹ pè wá. Ẹ pè wá. Seven. Okay. Seven, seven. So, oga, you go wait small. Then go play again. So that we go know the person wey go get least number, wey go comot, wey go give chance for these two major people. This one sef don stay gidigba say na him get highest number so far. Ehe. Oya. Seven. Eight. Eight, okay. Ó sì lè là mí ẹ. Eight. Ó lè là, ó lè dá 12. Ó lè dá 12. Ele. Ó ṣe. 12 dey for this yard. Alright, guy, you know wetin happen now? Na you go give them space, make them face each other. Alright. You dey feel yourself now, abi? Six, six, six. Ó ṣe. Ẹ pé wá, sọ̀kọ̀ náà pè. Six. Wetin go play? Wetin e go play? Hey! Three, three, three. We don get our winner. Our first winner on top today's Fine Girl Street. Come, come. We don tell the amount now. Yeah. I go replay again. You go first. Eight, eight, eight. Eight. Eight, nine, ten. Yeah. Màá para mi bí ọ̀rọ̀ rẹ̀ dáadáa. Ah, eight. Eight, eight. We have eight, eight. Eight, eight. 11. Three. Three, three, three. Three. We get eight, eight, three. Person wey get three don japa. Now these two able men wan try am again. Till we get winner. Four. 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 Wahoo! Eight. Oshe. So we don get another winner. So, it starts. Six. Six, six, six. Three, two. Eight. Ah, ọmọ ẹ ṣòfò. Six, six, eight. Okay. Ọ̀gbẹ́ni dá five jẹ́ ńlá àbórí ẹ yìí. O ò ní lucky jù mí lọ. Hey! Six, eight. Eight four. So four don japa. No, ah, if I face am again now. You face yourself. No, you face yourself again. We dey look for highest number. You get? Oh yeah. No, na I go. Oh yeah, play. I don throw first that time. Mo ti lálẹ́ kan a ṣe, mo jẹ máa la, mo ní láti pẹ́ pẹ́. Lọ́wọ́ wa. Ọpẹ́ o. Ó lábúrò. Seven. Oh, sorry, six. No, it was. Wájú, na me come win. Na two you go pour one. Na me come win, Jamiu. Na me come win. Na me come win, Jamiu. Four, four, four. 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 Seven. Seven o. E don set pace setter for now. Seven. Four. Seven. Seven. Four. Ah, person wey get four. Come na. You don give up. Come, no give up. No give up. No give up. You never know wetin you go play na. You never know wetin you go play. Pepper. Oya, pepper dem now. Ah, seven. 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 Okay, four don go. It's okay. I come closer na. Oya, highest number o. You know, don call yourself pepper dem. The pepper dem gang. Oshe, six. Six. Ah, ah, ah. Nine. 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 Alpha. Nine. Nine. That's some loud stuff. Loud stuff. Set the space well. Four. Four. Four, five, six, seven, Ah, five. Four, five. Six. Ah, six. Six. So, okay. Bye bye. Bye, Gary. Thank you. We go try. We go try. Why you dey point? Why you dey point? Oya, try now. Sorry, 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 sorry. Hey, please. Double. Yeah, try now. Double. Ah, four. Four, four. Four, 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 four. Wow! Seven. Are you too? They do say you no dey throw anything o. That face quiet, cool. As you know now, they even roll dice. No, sir, I dey fast. You dey fast, okay. All right, we don reach the end of today's Fine Girl Street Challenge. I hope say una enjoy yourself. Una reason say na only Ludo una fit play dice. No, you fit show your skill set for just rolling dice. I love you guys so much. Till next time, wey I go hit una street. Keep watching WAP TV. Peace.